Хас ил айы алажы бұған алажы сытадыргыяр, саламат бұған сырылыр, оны бар болағын отын, кус мине өрүллер кетехилек, күйтүлек, Николун көмітінен күнді көрәчілер бітігер әғарды болуқтын. Жақ юққа үктемет жон бұғыдынан сәргәқтік тұттан қаптан, кәскілләғі үтіңі ұраңалан, чеген чәбдік ұлыққы жылуғық. Әйге бері айыр бөліғін атыттан әйеқі барғытығар күнді көрәчілер бітігер Николунынан өссі түгіл әғарды болуқтын. Ағағы сефирге әйге көрі олырығы суққа сықуыңа, бірапқа сығаннақ әйге бері тағарғытын. Жа бүгін біхеге әйгеға тоқ туынан кәпсет еқпетей. Россельхоз бан нөңі қамнасқын ұлар тоқ барыстағы. Ипотека, кредит ұларға әңен бұ Россельхоз бан нөңі қамнасқын ұлар болақына чәпчетей әңен бар дом. Ол туынан біхеге бастықы бөліқпетеге, бастықы түйім еқпетегер нұртшалы тұлынан кәпсет еқпет. Кадастыр учетугар туруору, көтүрүлүбүт жээне учеттан угулуу, ууга, баарга жээ былжаныр түгенигер тустах кыалгалах кихэ Рос реестр тох көмөнү оңорору. Ол тугуна эме кепсетиэкпит, же онна бигөсө бүгүн бери битер кепсетебит, чаганы жээне туттууга атыылаыга ипотеканы ылы уратылара, кихэ кайда гынан жабы ары чепчики быргынак ипотеканы ылыын сөбөй. Биги берибит ага сепирге таксар онуги эги билегит күндү көрөчүлөр бит WhatsApp номерде акпит санатым 9914-219-6-12. Бу мен эппит темелер бир ыйтылак боллакытына WhatsApp'ынан ыытарын биги ылжыттар битигер бу ыйтылар кытын беремит биреме көйүнө дагыны коруй ылыкпыт. Сегодня мы говорим про зарплатные проекты Россельхозбанка. И у нас в студии в гостях Илья Листиков, начальник отдела по развитию корпоративного канала Россельхозбанка. Илья, добрый день. Добрый день, здравствуйте. Ну, давайте начнем с самого основного. Да? Что такое зарплатный проект в Россельхозбанке? Ну, если вкратце рассказать, то зарплатный проект – это комплексное предложение для предприятий, для индивидуальных предпринимателей. Предназначена она для автоматизированного зачисления заработной платы и также различных выплат. Сюда входят больничные листы, командировочные расходы, премии, стипендии. Все зависит от условий, которые прописаны в зарплатном договоре. Также это комплексное сопровождение открытия банковских счетов, открытие дебетовых карт любых категорий, в зависимости от пожеланий самого клиента. Это доступ к технической поддержке, да, 24/7. Это колл-центр, установка программного обеспечения, дистанционное банковское обслуживание для юрлиц, для физлиц. Если вкратце так, это так звучит. Илья, вот компаниям почему выгодно будет становиться зарплатным клиентом? Ну, как я уже сказал, это комплексное предложение, которое несет за собой определенные выгоды. Выгоды она несет как и для самой организации, да, то есть там, ну, например, могут быть низкие комиссии, да, за безналичные переводы, возможность для работы бухгалтеров по упрощенной схеме, то есть это вот дистанционное банковское обслуживание, как я уже говорил, это льготы для самих сотрудников. У нас сотрудники зарплатного проекта, участники зарплатного проекта, они получают льготы по кредитованию, по различным программам, там, потребительская, ипотека, абсолютно вся кредитная линейка. Льгота примерно составляет от 2 до 4%. Вот. И, конечно же, у нас предусмотрено открытие премиальных пакетов для руководящего состава, полностью сопровождение персональным менеджером. То есть в любой момент сотрудник этой организации, которая обслуживается в рамках зарплатного договора, может позвонить своему персональному менеджеру и, соответственно, получить подробную и качественную консультацию. И тогда к каждой компании прикрепляется свой, да, персональный менеджер. Да, персональный менеджер, так называемый, можно сказать, куратор, да, по всем вопросам, которые интересуют и всех сотрудников. И к нему можно обращаться в любое время? Конечно же, в любое время, да, сейчас можно прорекламировать, да, в любое время, по любым вопросам. Наверняка есть сведения, да, сколько вот зарплатных проектов, клиентов у якутского филиала Россельхозбанка. Да, то есть сотрудничество в рамках зарплатных договоров в якутском отделении, да, Россельхозбанка мы обслуживаем порядка на текущий момент 850 организаций
890 организаций находится на обслуживании. И работает там порядка 11 тысяч человек. То есть мы обслуживаем их по зачислению заработной платы на эти карточные счета. Если брать в разрезе сегментации, да, то у нас наш зарплатный портфель, то есть сотрудничество с организациями разделено на 90% составляют работники бюджетной сферы, абсолютно любых Подавляющее отраслей. Большинство, подавляющее, да? Большинство. Все отрасли, то есть начиная там здравоохранение, образование, спорт, культура. Мы сотрудничаем со всеми отраслями. И 10% это коммерческие организации абсолютно любых правовых форм. То есть ООО, да, там АО, и также мы работаем с индивидуальными предпринимателями. Угу. Ну, разные формы собственности, да? Разные, да, формы собственности, все верно, да. Угу. Илья, какие вот преимущества зарплатного обслуживания в Россельхозбанке? Их на самом деле масса, я хотел бы сейчас фокусироваться на основных, да. Конечно же, все наши клиенты получают бесплатное годовое обслуживание по всем дебетовым картам, любую категорию, которую они выбирают, да. Это возможность снятия бескомиссионное снятие денежной наличности с любого банкомата по всей территории Российской Федерации. Это очень большое преимущество, да? То есть клиент не привязан к определенной банкоматной сети, условно, там, снимать деньги только с Россельхозбанка. Может снимать абсолютно с любого банкомата по всей территории Российской Федерации. Бесплатный мобильный банк устанавливается, да, с возможностью абсолютно любых переводов, актуальных на текущий момент. Там, и денежные переводы через систему СБП до 100 тысяч рублей в любой банк без комиссии, оплата ЖКХ, детских садов, оплата мобильной связи, все то, к чему привык современный человек. Также у нас есть бонусные программы, как у любого другого банка, начисления на остаток по карте до 8% годовых, то есть ваша дебетовая карта выступает в качестве вклада либо накопительного счета. Это очень актуально для того, что вот, если, допустим, клиенты имеют тенденцию к накоплениям, допустим, да, это очень хорошее подспорье. До 8% это одно из самых лучших условий на текущий момент на рынке банковских услуг. Это на остаток счета? На остаток счета, да? На остаток счета, да, на остаток счета до 8% годовых. Да, точно, это хорошая ставка. Да. Я знаю, что есть такая программа, она популярная у населения, урожай, да? Да. Расскажите, пожалуйста, про нее. Да, это бонусная система, как я уже говорил, она совмещает в себе, то есть представляет собой продукт авиакомбрендов и дисконтных карт. Что это значит? То есть за каждые потраченные 100 рублей вам начисляется 1,5 бонуса, 1,5%. Один бонус, он эквивалентен 1 рублю. Ключевым преимуществом нашей бонусной программы является то, что все эти бонусы можно потратить в 100% соотношении. То есть не частично, да, не какую-то часть процентов, а часть процентов за счет собственных средств, а можно полностью потратить за счет накопленных баллов. Подключить эту программу можно тремя способами. То есть обращение в банк, то есть через оператора, позвонить на горячую линию, которая работает круглосуточно, и попросить также контакт-центр установить эту программу, и через банкомат, то есть вставить свою карту, выбрать из прилагающих вам условий подключения программы «Урожай» и пользоваться, соответственно, этой программой. Куда можно потратить эти бонусы? Это покупка товаров и услуг. К услугам относится это покупка авиа-ЖД-билетов, бронирование отелей. Это очень, на самом деле, я сам лично пользуюсь этим, поэтому смело могу рекомендовать данную программу, потому что если вы там планируете командировки какие-то, либо там просто выезды, вы отдых. Отдых, да, отдых с семьей. Отдых. Да, то есть вы можете 100% тратить этими бонусами, там, арендовать, допустим, или снять отель на какое-то время. И что касается продуктов, то у нас есть очень широкая линейка в нашей бонусной витрине. Продукты там начинаются там, от бытовой техники, да, условно, и заканчиваются там платежными гаджетами. У нас есть платежный гаджет, платежное кольцо, может быть, слышали. То есть это в виде кольца вы можете проводить оплату через NFC-код, который вшит в само платежное кольцо, и проводить оплату. Очень оригинальный способ оплаты, ну, на текущий момент. Вот. Илья, сейчас особенно вот у молодежи, да, популярный вот индивидуальный дизайн карт. А в Россельхозбанке это возможно? Вот зарплатные клиенты могут заказать индивидуальный дизайн карт? Да, это возможно. Процедура абсолютно простая. То есть организация предоставляет макет, изображение, которое хочет разместить на карте. Абсолютно любое?
Ну, нет, конечно, есть определенные требования, да, и оно проходит процедуру согласования. То есть при положительном процедуре согласования мы можем заключить через дополнительное соглашение и установить данный макет на все дебетовые карты, заключенные с этой организацией. Если приведить пример в качестве положительных кейсов, да, у нас в банке порядка, если не дать соврать, там, порядка 15, может быть, проектов, да, с которыми мы заключили индивидуальный дизайн. И из более запоминающих, что мне вот приходит в голову, это мы заключили индивидуальный дизайн, локальные индивидуальные дизайны для районов. То есть это в Нюрбе мы сделали индивидуальный дизайн в прошлом году, приуроченный к 25-летию города Нюрба. И мы сделали в Барагонцах, также приуроченный к спартакиаде, мы слышали, да? Кигром народов. Да, да. Кигром народов в Саха. Мы также заключили индивидуальный дизайн, и абсолютно все организации, находящиеся в этом районе, могли оформить карты с индивидуальным дизайном. Очень интересно. Ага. И вообще, какие виды карт Россельхозбанк предлагает предприятиям? Ну, банк у нас современный, да, то есть мы работаем абсолютно с любыми категориями карт. Самый популярный — МИР, как я уже говорил, то, что у нас зарплатный портфель, он сегментирован, 9 к 1, 90% это бюджетная сфера, то есть мы выпускаем, конечно же, МИР. Также мы работаем, мы выпускаем Visa, MasterCard, работаем с UnionPay, также у нас есть кобейджинговые карты. Кстати, да, вот к кобейджинговым картам давайте перейдем, как-то трудно выговариваться, кобейджинговая карта, кобейджинговая и карта, очень много говорят сейчас о UnionPay. Да, UnionPay. Да. Ага, расскажите, пожалуйста, ну, о них. Я давайте вкратце расскажу, что такое UnionPay. UnionPay — это китайская платежная система, была основана в 2002 году. Порядка 180-185 стран используют оплату товаров и услуг данной платежной системы, и 70 стран, включая Россию, занимаются выпуском данных карт. То есть клиенты могут, жители нашей страны могут оформить карты категории UnionPay. А Россельхозбанк первый банк в 2016 году заключил партнерское соглашение с UnionPay и занимается выпуском именно кобейджинговых карт. Кобейджинговая карта представляет собой карту, которая совмещает в себе две платежные системы, то есть МИР и UnionPay. Это очень удобно для того, чтобы, допустим, если вы планируете какие-то зарубежные поездки, либо отдых, да, допустим, куда-то, ну, за пределы Российской Федерации, вам не нужно открывать дополнительную карту с учетом нашей ситуации в геополитике, вы знаете, да, на территории Российской Федерации она оплачивается через платежную систему МИР, а за рубежом она уже, то есть операции проходят путем... превращается в UnionPay, да, можно сказать? Да, можно сказать, да, превращается в UnionPay. Это очень хороший продукт, и хотел бы отметить, что на текущий момент в нашем банке есть возможность оформления в рамках зарплатного проекта абсолютно бесплатно именно вот этих карт. Мне кажется, это очень актуально будет. Ага. Да, это очень актуально. И, да, Илья, давайте, ну, у нас не так много времени, давайте расскажем, успеем рассказать про эко-карту. Это вот новый вид дебетовых карт, да? Да, эко-карта была у нас выпущена в марте текущего года. В 2021 году наш банк основал фонд «Экология», да, для тех, кто неравнодушен, то есть ситуация там с экологией, да, и который подвержен для... поддержание эффективности механизмов, да, поддержание вот, проектов, связанных с экологией. И, соответственно, вот мы приурочены к этому осуществили выпуск карты. Там вкратце, если сказать, то, что там тоже все те же условия, бесплатное обслуживание, да, годовое, но в чем отличие? То есть 0,25% от потраченной суммы, значит, неравнодушные наши клиенты могут потратить именно в этот фонд экологии на направление тех проектов, которые запланированы в 2023 году. Один из этих проектов – это выпуск мальков в озеро Байкал и также озеро Карелии. Вот этот проект у нас запланирован реализация на 2023 году. Угу. Поэтому очень хорошая карта, приходите и оформляйте. Ага. Илья, а вообще есть какие-то критерии, ну, для предприятий, чтобы стать зарплатным клиентом? Нет, каких-то жестких критериев у нас нет. Угу. У нас нет привязки к численности сотрудников штата, да. То есть если организация большая, но если один хотя бы желающий, и организация не против, мы заключаем зарплатный проект абсолютно со всеми организациями. Ага. Илья, мне кажется, вот могут сложиться такие ситуации, когда вот компания, ну, не желает стать зарплатным клиентом. Ну, такое бывает, да. Тоже. Да, а, например, работник этого предприятия захочет стать вот вашим, ну вот, хочет получить зарплату через ваш банк. Как, да, быть, понял, в такой ситуации? Смотрите, в данном случае мы предлагаем индивидуальный зарплатный проект. Это
в рамках этого проекта мы заключаем договор уже с самим, скажем так, сотрудником, условно, да? Отдельно. Да, отдельно. Угу. В данном случае у нас есть тарифный план «Своя карта», называется прям «Своя карта». Отсутствие годового обслуживания, также бесплатный мобильный банк. Единственное отличие – это бескомиссионное снятие с любого банкомата по всей России, как я говорил ранее, возможно только при наличии оборота свыше 30 тысяч. То есть, ну, если клиент делает оборот, он уже на следующий месяц может снимать бескомиссионно с любого банкомата. Но и при этом все так же иметь те же льготы по кредитованию, там, и потребительское кредитование, ипотека, кредитные карты. Все те же льготы, как и для участника зарплатного проекта, если заключен зарплатный договор с организацией. А какие документы нужны, чтобы стать зарплатным документом? Давайте, коротко, если. Ну, коротко, это на самом деле двухсторонний договор, подписанный на двух листах. Данный договор предоставляется самим банком. И ряд учредительных документов на лицо, принимающее решение, руководителя, да, подтверждающий его полномочия подписывать документы, то есть со стороны организации. Все. Илья, спасибо, что посетили сегодня нашу студию, за интересный разговор, подробный разговор. И мне кажется, что вот зарплатные проекты в Россельхозбанке, это, мне кажется, очень выгодно и удобно и для клиентов, и для, ну, работников. Да? Вот, как сказали, вот свою карту можно оформить. И вот кабиджинговая тоже система, кажется, вообще очень актуальна. Спасибо, спасибо, Илья. Спасибо вам. Успехов в работе. Спасибо. Күндікөрі әтшілер бейт, бейгі білеген еккес түймек бетігер, кадастырғай ұчығыттығынан кепсет еқ бейт. Күндікөрі әтшілер бейт, әйге бейліні бұғы әпірге көрі істі оларағыд, бейгі еккес түймек бетігер кепсет еқ бейт, жені ұоту кадастырғай ұчығы тұруыру тұғынан. Ол онна ұйытылақ бұл лақытына бейге қабатсап, нөңе ұтары нағыз 914, 219, 152, 612 бейге береме көңіліне дағаны жіппітігір беремет құрой ұлық біт. Жәбігін кәпсет еқпет чағыны жені ұоту қамсават байға долға бұрабы сударыстыва сұруққа қайдақ келлерері, тоқ олар елар балылары, ол тұғынан бейге кәпсет еқпет Варвара Федоровалын, Рос реестр байға долға правлениятын қотығылу залатын начальнигін сол бұятчы, сударыстыны регистратор Варвара Петровна үтекілінен. Үтекілінен, Оля. Жабастатан тұрам бұл бұйыл қамсават байға долға соқон ұлылы бұта номно сүрбе 5 сылы, оны Рос реестр тірілі бұта 15 сылы болды дейм. Бұ үлі жақайдақ баран ері, тоқ олар елар балылары, ол ұнтан жекепсет ебетін сағылы қайын. Өте күннен күні көрәтшілер. Бұйыл Росреестр тірілі біте 15 сыла болар. Ақсыны ғи үрбе 5 күнігер. Владимир Владимирович Путин ұқағынан тірілі біте бейі тірілті біт. Үс қайсығаннан олар бұт сала ведомстволар. Регистрация права, кадастр, картография. Болан қол бұған Росреестрден бейір бөдін ұлыған тірілті. Болан тәрелі біте бұйыл. Онна бұйыл бейгі закон мұт, амбастығы федеральный уровенға закон мұт, сүйіс үрбекке закон, үрбе 5 сыла. 90-ню отып бір күнігер, үрбе 5 сыла кел біте, үліға кел біте болыр. Бейгі бұл ана білген Росреестр ұлыған тәрелді, ұрқу атынан тұр, рек палата ден жаннар білелер. Жаннар еніктен үксілі білелер, рек палата ден ұнна. Оның әлбәкке үйлелер бейіға. Сөзсетті оң ағыз кей бар, Росреестрға штатны үйлетінен, оның ол егер ағуан тоғыз регистратор, оның ол ағуан тоғыз регистратордың түрдің тұғыға, 15 сыл оның әлбәктік үйлелер бұт регистратордыр. Ол бетір әттәққа бұл опыттақ әлбәк ол бейіға білім. Профессионал жаннар. Профессионал жаннар үйлелер әп, оның костяк бартаун нүкілігі олар. Тұтуған сәт жағыт. Регистраторынан бігіғі анау өйрағы тұттара бұд экзамен. Экзамен тұттара бұд, Хабаровскай ғабарам бұд. Анау сташтақ болуқтақ бұд, юридическай, әбетер бұл системаға, бұл бігігі система бұдығар. Әме сташтақ, опыттақ үлігеттер үлілі бұд, әлбәқ бұд. А так мұның әтін ағардығы бұйы болағына бейге үлебет қайысқата, әлбәк, мұнағы ғранны үлелі ақпет әп. Де от регистрацията, ұчок күтір орағын,
ипотека, дальневосточный гектар, долевой, инген, кайсхата, эльбех. Он на кунтюн, он барата уварья турар, беги, росреестр, уксю блингей было на лозун мут, бо граждан нарга, вот, ускоренные сроки. Как газ был жақтағы срок тарға регистрация выбыт бейбіт. Он бір, икі, инген үлі әкіне күрдік болар. А так бұла нам бұйыл, ғылай бе статистика ұйта бұд әп, қас чуат тұрда дейін, қас құлыр бейгі бұл күннағы тұрып бұтынан 12 миллион объект тұрар, бейгі реестр бұдығар, хақа херен реестрлар. Он тон без тенчата сир, без тенчата таксата сир участка. Он на это ол объекты капитального строительства ден. Ковр камсаба катурар, дилеру тар здание варигин туралар. Улебит ковр была на бу статистика вот на январь бу тохсунютан кувун тутары гадери. Он бир тенча объект заявка кирде. Куней он это вот бли мониторинг тем, кунге барлан кадастровый учетка где-то и кюстан така заявка кирер, ой говорите джени кадастровый учетка трорар заявка варховрон кирерлер. Варвара Петровна, эн буланы тон эн улен буланы бу, тебе ти уж салага рахсагати, эйне буланы бу джени қымсават байы долу регистрациялағын ұчуқы тұруыру болар болады. Одан же чағыны жені қайдық білген регистрациялығыты, тұқ документтар наданыры, ебденелері, онына же бол жоқтыру қайдағы. Чағыны жені гражданин бастатын тұрын кадастрой инженерге тех план білімнеттірер. Технический план ден, эти тох документ, ну технический документ дискаға кадастрой инженер оңырын берер, эти анау өріқтағы специалистер. Экзамен. Кадастрой инженер. Да, кадастрой инженер деген. Лицензия лақтар, келінер боланы подряд, договор подрядының оңытырылыр. Ол технический планы. Ол егер қобыр ене, үрдіге, түхі, әтәстәғі, қанны келге турара, еген барады, ол документы технический план егер бар болар. Қачылылақ туын енденді, қиынлақ ғастағы енденді. Мас, хоқ, ғас енден хоқ. Мастан оңы ол бұтту. Материалы. Материалы еген оның құру бар. Қанны келге турара, еген маңның. Үші бадық кадастр инженер оңырын берер. Ол оңтық әтін дискалан келен, кене ұмпыцыға тұттарар. ұмпыцыға ағалан тұттарар. Заявление хурьер онна госпошлина үйте үсмәхәк бүйхон госпошлина төлінер. Онна бәйтігер, үмфіцігі бәйтігер төлінер. Ол кәнтін бігеғі боланы білі, үмфіцігар күті бігеғі олақ үксөлілі бітте. Онлайн. Білігін, үнді күлілі бітті, онтан тақсасыл болуа. Үмфіцігар күті өлілі бітті. Кене әкілін тұттырар, келерге әкілін тұттырар үмфіцігі, онна хаужы тұтатына бігеғі бігі программа бітігер. Кейран қалар. Онна регистратор ұлар үліға, онна экспертиза оңырыр, экспертиза ұлыр, көрір, әпту, ғаду, хергі әпкі тұрарду, ұқты ден бардың бербер кәлігін баран. Оты маңдық көтіме ғайдары әлбәқ әпті оны кәсіте әп, ол кәнттен жа бұхар ұлынар, регистратор. Регистрация ұлығын, ұчоққы тұрғыра бүнден, тұғыра көтіме ғайдар бар болан тоқтота бүнден, тоқтотуын әп. Онна әбетір болағына ол корректировка ден бар әп. Ете біреме онна регистратор ұмфыцыға құруяр, звон нұр, әбетір заявителге бәйтігер. Қырамандық нюанстар бар болақтырмын, онна ұқса ол. Ете үлі бір-икке әрі күн егер оңы ол бар. Түрген әбе? Түрген. Түрген бейге біле әппетем күрдік лозым мұтонның. Түргетен бейге қобыр ете. Ипотека регистрацияда бір күн. Қолы бұр, нотариалыны бір күн, дәлевосточный ипотеками бір күн, оның үлев қайысқа тонның болан тұрар. Оқ түргеті де. Жоның біле әрейді әбәкке, ұхаппаққа кәңеппәкке, түрген майдық оның оңырын бере біт. Бүтті, ұрыт біле розовай выписка бар әді де. Әй свидетелісті ұрыт, оның кен білеген ұлық, выписканы болуағына баттығы бұт, ол болуағына ұмпыцыға
хоже брикун, хоже кие хобр тиер, мунан пыца уже берен хэп, бихиктен тахаравар, би программа вот эттан, киннер программа аргар, киерен тахсан калер. Выписка. А что она? Документ нартан делает технический план, наверное, технический план, заявление, он госпошлина. Бейте келер была, бейтен паспора, он кимне нарытар была, она доверенность нотариальной. Нотариальная доверенность надо. Вот это билим была, когда уга, бхаргаген, был джаммыд джелерге, то джелеры билим учет. Тан ухлуду, тетуруру, деген на рост реестриме көмелуға отайды, мен білер бінен. Оманны қағалғалақ кей қанны тиері? Хүрпебір ғылақ әте білдерін күрдік. Бес көл, ете, бағарғы бұлтымыды, қолбұр ете. Бейілі өбет ұлғаны көстібет ағада бол бар. Ұлғаны көстібет ақпет, білдібет ақпетті бол бар. Ине әлбәк өлені үй күппіді, әлбәк өлені группа боламыд өлелі өппет. Учеттан біле ұмай бұд дейлері устубу пут, хир участоктарын әме устан барам бұд, қауыттан білі қаттан. Оту түйет двор, жетін қоғыттан оңырон білі түргеннік, дөбіңнік оңырон бұд, бі оны жөлігер түйер біппетеке документацияларын өттігер. Онына бәс көлі оқтықтыр бар ел бұттара білі. Бейгі бұна выписка бұд, білі документ радости де, білі радости, когда біле қобырша, де документ ұлаққа кейі өрер де бұтта, ол күл біле өрі документін ұлбыттара бары. Онтан, ондық арай төбелттілер бар бұлықтырына бейі муниципалитеттір күтті, оқ үксіца чуғасты күлелі бейді. Қаз бейді ұруыны күтті, ондық біле іспейек берілер кіндер бейіға. Бейігі ұлға бар бұджей бірінде. Аха, түргеннік. Түргенматик реестрге көріп өткем тұғы барын, опытта жөнөтен группа тәрелер, маңнық үлелігерге, онына же, оны кадастырын жәнедір күтті, мизо, мизоны күтті үлелі бейт, әнің әлбәк маңнық объемны үле барар. Бір, ікі кей үлеті ол бадақ, әлбәк болан маңнық. Үлелі әміт, оның жүнгі көмілі өбіт, бейі ол росы реестрі түттен оның көмі. Қобар оның түгеннер тағыстақтырына. Құлар ұғы бұл жамыд және, әйеге төттөттірі ол ұчылыптан ұғылағыт, онына? Ұста бұд, онына хаңаттан тұруара бұд. Хаңаттан, әме ол жәтек бәйрәдіңінен, технической. Бұлан, кадастыр инженер білімін әбіте, оның күдік бар тұнық бұл, ол жа алгоритмына. Барвара Петровна, тұн жаманық түген әме болуын әпчі қолуыра бұл, Он на тебе ханга не ин тут тон багарер. Ден у джетин котором баран кайдах полари, будем на тох документы наданы, тох документы ситиен наданы. Эрг джетин кан учетом старегар, ага котурер, ага он акт обследования дем бар. Он име кадастр инженер белимнир. Кадастр инженер он о документы гигер дискага, тон хруяр бу джей котули бит баран корер раз була джей хох. Онеген көрін бауан, акт обследование оңырын, оны көндірін. Ме рус реестрге ол госпошлина тауық келен әме ұстар. Брамыттан әме ұстын, прекращение права дейін болар, онына кадастыр учеттан ұғу. Ол әме ұдырғу, әме түрген, бейірікке үлі күні. Ондан жа көтірілді, ондан ханға же тұттуын бағардағына әме тұттар, онына әме ұчок көтірілді әме. Аға, бейе қакалар. Учетка күтір орырғар, бейе қакалар. Одан, оның ұйарқаттар, оның ұйарқанеген, оның ұйақ, бұрыстай хоғысы де барды. Дегінен. Бара Петровна, егеттіз бұл жаны күтті үксі қолыра үлелер тәрелікті болдақ қытте. Оны үлен жаны күтті үлеғы жа қайдақ барары, жаңы табығастақ болдың ден. Бейге жоны күтті үксі үлебет қайыз қата дейін өпсайынан болағына үлебіреметігер үкеттен төкке дейірі қолы бұр күнәйі дежурна регистратор дейін бар түлпіңі олыр бұд етен өмір бүтін бербіп біт декраңы көсті аға аналлақ өріқтәғы ол регистратор олыр оның болағына түлпіңі қолы бұр любой кеге ғуыннан қаспиді кейін Желым қанна дейді, қанның стадияға, маңнық тен әп.
Тон олох ирэр гатар бүргэт уғар кэн кэлва документ дахаджара бувады ховар. Бэхэт кэнэ көрдөрюн нада ховар. Қарағынан регистратор көрюн нада. Онны кэмэтүгэннэр бар бувачылар. Олонны бэхэгэ қас оптурник айы ымпыцыга ме регистратор дахбут толстан бескэдері Аммосова эти головнойгы. Регистратор кэлэн шобаты оларын көрін олық манна барағат, онны барағат олық. Қарағанан көрін әтер. Онтың үсті электронный почтаға, ұруйықтарын әп электронный почтаға. Атан кәлбәт ең болғыстың деген. Атан кәлбәт ең ұруйындардың деген. Атақ болғаны біле, ғарячай линия дем бар бейіқіт. Түрдің бейіңнағы суын бес. Қол бір әте, именно бавада, әнек ситуацияларға қол әрейіқтарын әп. Лечагар, ага. Он, ну, а так была на беге телеграм каналга, каналга страница лахвот, он на ВКонтакте. Он на бартен, что бы так были тахара вот по тезис на бу, тухлори так как бы хирге, вока, ипотека, ага, иген. А ты в Лориде ведь кидал там, блин, букет ники ко мне, хлора будет не на регистрации лаханга, улахан тухлори не бен билетен этой. Отан, баста тан туран эти кол газ бол жоқтен. Кычан бұлдар болады. Истех қада барды қадеп күрдік, ұрут көға көмітінен отут күнеді. Бір үйі бұлады. Бір үйі бұға жаннар кәтігілерді. Бір үйі отут адин месяц кенеді. Онтан қаратық күчабыта хүйір бәуле күні болбыта, онтан... Он бес үлі күні болып бұта, онтан жай күтчан білген ете икке үлі күні. Икке үлі күні, отан жегден бейзі көмітігер, конечно, оны хәтті үлі күніден ұрылға жар. Отан мұңғытан ұға бұта, оны бәбіт бейі хақы әрігер. Бәң управление бұт, оны тұспаманлық сұроқтары бау жауып бұт. Бейір икке үлі күні, ол бұйығыр. Онны болғанына муниципалар өтілеріттен беге қаманлық тен болға. Ете муниципалар күтті бегеме электрон үлілі біде. Через... Нәхелектері күтті? Нәхелектері күтті, ға. Портал Росреестра ден. Портал Росреестра заявқына. Дұқол бір үмпіцігі көлектерін олық үрір қатарын бар болықтырына келінер муниципаларға бар еқтарына да. Муниципаларға дейінлер, маннық әтелілер, маннық тұттара бұд. Оны муниципалы электронными кәлін бейеғі. Программа бұдығар заявқылары керен қабар. Тоқта оның ұрақаны оқ. Бұй қобыр бастық кварталға 9-тығын жаттан тақса заявқа келді. Электронна. Бейі болағаны электронны көрін барам бұд. Әтсіпіннан бұдан барам бұд. Үйдан кәбе әбіт. Ол муниципалар бұдығар. Ете әнек қайысқаны. Ете түргеді әті дейін. Оны болағаны дейін өтіп Обыкын үлген нады тағылық. Құлар ұрыт. Құлар өте документағын ағыяға бет бәтті, е? Документ ағыяға. Декларация тұлыр олар. Бұр ұстой, ға, оның баран көңіл ұлағы негенден ұлық. Барды әтеп жетелден тұрар. Өсі бір үлебі қайысқаты ден. Білі дейлерін өттірін регистрациялы апы қаджалар бағыр. Бар, әп. Оны болғаны келдер муниципаларға барықтарын нада. Муниципаларға да барықтарын әп. Оны бейеға через МПЦ нөңе тұттар әқтарын әп. Учетка тұруыра бар, бұлырғы қобыр. Ағуын үшін ұлбағы же, ағуын үшін ұлбағы же. Регистрациялық тұрар жейлер бар болды. Оны әлбәқ. Үрір қаталы бар. Документ ғоқ егенден, әпті үлбой документ ағалықтырына да ұмпыцыға. Ол аты беге ране үчтенне объекты недвижимости ден беге закомудығар. Әте ғаңа статия. Варвара Петровна, көте бұл негеленне жетін документның нада, ол ұмдық әмиетін өйдетен әте қанады де. Қастағаны ғылақ болдың құттамыққа еқі кәлін, тек әлі қанады. Мүгін бе еқі кәлін ғыжыттағы қармақтан абын, үләғар сеті елдері бағаны. Мақта. Мақта.
күнді көрәчілер бит бігі берейбіт түміктүр түмегар кепсетек бит бұчағынай жене атылығыға тұттуға ипотека тұғынан. Бұ аналитиктар сабағалыларынан жие тұттуғар әбетер чағынай жене атылығыға ипотеканы ұлы бұлырыңы көрдіріттен икі түгіл. Онтон икі түгінші сүрбе бір сылға тәңнәтіқа ағыз түгіл ұлатыға ден сабағалылар әбетже. Үлготалағы ипотеканы тұханы тұтуыны бәнді күскінен әбетер падриаттығанда тұтуаққа сөп бол бұта. Бұ көрдірі үрдіүрігер көмілістілер дені метонгу аналитиктар бәлірі әтелілер. Бүгін бігі бұ тұғынан кепсетек бет ұлжеттар бұтын көрсе қайын бияқы келен олырылылар Айталы Егорова, онна Индияна Гермогенова риелтардар. Үтеу күнінен, Николынынан. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен, ұнықтақ күгінтан, көққа үктенер. Николын бірағанек бұтынан бұ сақабыт сенің баралық тақтырын әғарделі бет. Онытын бұ жет ұттағының үлгіғдіңі программалар тұғынан бігі кәпсе-епсе әйқі кәлі бет. Ол күрдің жүгізгі көракқа онтын тақабан бар біле бітті. Ол онтын тақабантын бесірі бан жет ұттағыңа программалақ. Хеп, ол күрдік Сбербанк, Алма Сергеен банк, АТБ, БТБ, Росельхозбанк. Хеп, етелер жа бұджет ұтағыңын әлінеге программалақтыр. Хеп, етеже, мен маған біле сағал берейбіт, кепсетейбіт сағалының терапетін бұ аналитиктер сабағалығылар олық күстәға бітші. Екі түгіл үрдіу еделер, онтың бұ иллері ғылға қолатық қолықтағына ағыз түгіл үрдіу еден әтелері бін бұ чағыны жені тұттуға, әбетер бұ бәлем чағыны жені атылығырға ипотеканы ұлы көрдөрбіте енде. Онатын бұн, мен әметін білер бінің бұ жені тұттуға, онна атылығыға чағыны жені. Тұп үлготалағы ипотекалар әме басалар, де? Ольготнай олайтер тамбу государство кометнен эдерилер дальневосточные ипотеканан хлавра где тут тухтаренсе квартира тухтаренсе пану мене яка блигин дальневосточные ипотека тухнан карты хртатым дальневосточные ипотеканан хлавра эдерилер тут тухтаренсе паутал тахстер гардери эветер тамбу хаготух ие хаготун оглах полагнеми хабсар эветер полагна учуталар педагогтарда онна брастер бу кенге эвите олхин эльбе Ити епитарангам була на сагатан тутлуга хохте. Ага, ано ити педагогтар, брастар сагатан тутлуга хоха. Туттухтарин сеп, белерин күстерин. Туттухтарин сеп. Эветер була на бу падриятнай организацияларда тутар туттар кетте сөйбілен көйлектерин сеп. Ано туран була жондар маны хайиллар эвет бу билинемия маны келби питер итластлар агайсе. Хлора бу ипотеканан Мен участогым суық дейлер. Мен участогым суық ипотеканың участок, оны же тұттықпын сөп дейлер. Сөп. Хорға жанар сұхай дейлер, беге ол участокта қарап олақ бұдна, жебетін тұтар қықтақ бітчен. Хоғынық бол батақ, беге ипотека көметінен участок атылғы қатын сөп, ол участокка жеғатын тұттық қатын сөп. Ол аты чол бұл сумы бар бұл участогым ғанаты ме керен Сәп, оныттың дәлінвосточный ипотека наға кең әп, оны болдағын әттін кең ұнна ұстықтардағы чеққа әп, қолыра бұ сельскай местностені ме рақса әп, оны болдағын вторичный ден тұра әп, вторичный ұлата кейлен олыры, бәлем және атылғыққа әп. Онтон қоракқа, бұ қорак бұ территория тігер, бәлем және атылас баққын. Туттуқын әп, әбдір туттарық концеп. Бұны немейінде көрі нюанстарда, олген риэлтордыр әнеме біле біттенді. Әне чулан әбен әтихпін бағырын сөп, льготны ипотека ден түгүй. Льготны ипотека ден государства көмөтінен оңғылы бұд программалар бұлады. Обычны ипотека ме бар. Обычны ипотека әнеме де туттуқы әп. Оның бұ айталы әпетін көрдіктей дәліне өстөчіне ипотека Ике олох... Джекерген ипотеката. Джекерген ипотеката. Ике олох онағыстарға дылы. Хеп, әбетен инбелиет олох болықына. Әме джет ұттуқын хеп, атылығыққын әме хеп, новостройға, хана жеға. Хеп, ол тағынан господдержка бар. Вот, ол господдержкаға тұқ бар, негелене бар күттен сөп, үрбе бір сағыттан, хеттен бес астырға дылы. Хеп, оты цылға дылы берілілер. Әме джет ұттағына, тұқы манна программа айы атын-атын условияларда. Ол бұрын дәліне-восточный ипотекаға үс сыл берілілер. Джет ұттағына, антон господдержканың бес сылығы тұттақ. Ачы бір сылығы ғыр мен жемін тұттық сұрға? Ага, регистрациялан, ачы тұттықтан, ұшы тұттықтан. Оты ұғы күлінге үш сылға, де? Үш сыл берілі.
Оно та гаме краставкала бігіна була дальньовосточна іпотека була, Олігна була. Бір сілей без бірган тан галнар, бір сілей без бірган, антон головробу сімейна, який не... Тюцил гетте. Антон господдержка, який не гетте галай үш бірган. Оно головробу сімейна га, дальньовосточна га, хавсуват жонар головробу господдержка не мія дету тарахтарын чеп. Дету тарахтарын, тут тухтарын әмі гет. Оно туга хух условия та тух кендек гет. Кихи хабартыга сөп тубихер. Он там на жанны ты сирин ипотека там мне билеген бо тон жанны мне тон кочустяхты кылан эрерден телерди бо манны мне бастарда уны мне чыл словиялары мне кайда бо ты сирин ипотека ты сирин ипотека деген сельская ипотека тон чылы тихады бо маны бир бан көрер Росельхоз бан бо манна тохаты сергер сельская местность тон определенный били термина термин гэпті бігар боллағана ден болады бо манна 5 миллион гадылы Деду только хоп, деп ставка там еще бывает, избрахен. Ага, сюрбе весел кадлы. Вот эти бу баран берехайн, ты сире деньги ханнык, чаколоры не хилене дер, чаколоры кирелдер ханнык. Сахаға бұд сире бар ұлыстыра барыда. Барыда кире. Кораттартан ұраты? Кораттан ұраты. Корат қойты алдан, нерінгірейнінден кораттар бұтпалы. Оны қапсы баттыр. Именно ұлыс болынады. Сельская местности, село. Оны әмейін қолыра тесірген ұлықтаға дейін болбата, қолыра қоратты ұлықтаға ұлығын өпті, қолыра прописқасы. Ұлығын сөп, қолыра мен нехилекті пропискалақтың дейін болбата. Хауқ, оны болбата. Бұрадынлік ханылар қолыра бігеге тесірген ұлыра бұд, қорақа дет ұтық бұдың сөпті прописка бұдың көрбеттір дұу дейлер. Дет ұтық бұдың сөп әе қанына бағары дәліне востокқа. Олар әйге Владивостокқа да барамын тұқ құтын сөп. Хаяндағыны бейге олар тұқ бұтығар, ұлыс бұтығар нәлек бітігер дейін болды. Дәліне Восток кен, оланды қанына бағыр әйге де тұқ құтын, әбеттерін Востройқының квартира тұлғы құтын сөп. Ота әйге бәғіт опыттағы риелтардар болақ көтті. Әйге бәғіт кәтен көрергүтінен қандыға ұрдық барыстағы бұл жаңы қандыға лалара ұрдық болуы. Ипотеканы. Құлайты бұл жағыны жет ұттығыр әбетер атылды ғызды. Аға, ұтымындық болар. Құлыбыр кейі бігеға кәлер. Жауыл бігеге кенеға, кене түгін ұсылу бәтін білен барымыз. Сөптөң ипотеканы талан беребет. Ұтын ағамы бүгінді дүвей болады. Дәліне-восточный ипотека бес сұлай бес бірхенден. Пәшті што тұқты. تا خبصر بول اخترن ال اخترن نبته. تو بلند تو همیشه برای بلین اوه کلینگ اتون پتیکات نل هتل داره بولو. اولگان ما رانو تا تهین هنی میاد بلی ارد بلیخ بولادی. اول ارد بلی نمیه هر چند نر بلی کن بول باتر خود برای پروشیتیلستوا یا زلوگوای بیکتن ارد نیلر خیانت. خود برای هر چند آن ارگاتر هب ولی هم بول آن بازوای استاف کننده ولی در وان سالای توسط برگناخ Бәлем жені атылған алалы. Самы қырата, он сылай тоғыз. Білден тұрын, маңық тәңден көріп қаға, қолы бұра Дәліне-восточный ипотека бір сылай бес бұрғынақ болағына ұйдағы төлі бір хүйбәді ғостығыншы болар. Антон Базовайынан болағына 6 миллионы ұллақ бұтыны, хүлбі ғылға ұллақ бұтыны бігі ұйдағы төлі бір бүт, 5-5-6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 -
үп харчы, то береме боготан барар буллагаде, оно картык оттан кихи тулуён цеп темин, албрахеп, оно ставката кыра буллагаде, бутан, албра базовый дагар улихин. Мин албра дальневосточный патека, хавсарар уолларгы дальневосточный семейный, господдержканы ден, оло кайяты. Вот эти ухуклин ипотека кахангы дулулилири? Ага, а тут салгады ер ухавта. Это был бардак.
это лелька, но там джекерген ипотека это болжоқтақ еді. Болжоқтақ, сельская ипотека болуына тоқтақ, үлготалардақ, үлгота болуында, квоталардақ че? А, квоталақ, то у министерства көрбет үпқатшыта болуға де. Аха, бүтен қалын түсет. Аха, ондықтақ. А то оны бары страховкаланалар бола, деген бері страховка бұл ерінде біл? Әбет. Аяндағын де? Бұл ипотекалар бұл бары да? Ипотекалар болу тәрі қаяндағын оценкаланар, қаяндағын страховкаланар. Кіргіттір бігі бұл көрәтшілер біт кепсетеге күтті қалылар. Чағыны ипотекалар және атылықпын, әбетір квартираға атастығықпын сөп дуо дебіттер. Әпеттімде атылыққатын сөп, аға, әбірменене лақтен болар, қолыра банк үйттуғар тұрар болар, есті ақпылар болағын де банға, өлген болағына, оны атылыққа сөп, оны квартираға мәт атастығықатын сөп, оны қолыра атастығар жонар бар болықтырна. Ипотека де мұнаға қарғыз болба. Атылықтарын сөп. Үйе бүліктен бұл ұлылар бірі отыт алтады, бірі отыт сәттеті болағына кересебеттер доу бұл ұқылын регионнағы ипотека. Ұқ кересебеттер. Әдер ғыл отыт бестерігер дұлыден. Отыт алтыларын туылықтарын еніне кредитный договор баттайықтарынады. Олады отыт алтадын туыл бұт, оны аспыт болағына. Оны иккенді? Аха, икке. Бірі қолуыра тұт бейе, бірі тұт алтата болар мия қапсы бәді. Аха, мия қапсы бәді. О, сөр. Оны кенер бұл бұл оғылыру оны ғыстарын туылалық болағына джекерген ипотекатығыр басықтырын. Басықтырын сөп. Аха. Әбетел Господ дешкін. Сударство түттен білі өйбірлік ипотеканы де. Пенсионер кейі қасағыр дері ұлын сөбі оны қанынық условиялағы пенсионер кеге қаян ұйтан көріп қағып, кене болағын атын қамнаға оқ болаға де, олген бағар атын одобрегін мақтырын емейіп, олген бола бастан ұйтан көріп қағып, одобрегіне қағып. Өте, сударыстығы түттен өйбілі ақы кене керсен өп те? Ға, әп, господдержкаға, господдержкаға сағатын тұтылға оқ. Ете, ете бұл просы көсе әбейді, әте, бастан ипотека беренініне кеге кредитный историйден бербер келен ады. Әбейдіне, бұны кеге қабарды госслуға бар. Сылғы кеті бұр босқо бербер келенен сөп. Отын тұғатылғы баған кредитный историйнан олығыран ипотека берет болмаға де, құхан болмағына сәтвейдісін атқас кәрі. Госслуға сығырығы сылғы кеті босқо дегі бітті. Босқо. Қолыбыра мен үкке оғым инвалид болмағына родители икем по уходу олорор боллах патына ипотека кирсияқа сөп дуа девиттер. Кирсияқа хөп. Білеген боллағына бұға тұртағаты меха қолыбыра үс оғылыға джекерген икен үлілі әветтер. Без подтверждения дохода ен ұпыпыт, адабренел бұпыт 6 миллионы чөй байды бұ қорапқа квартираланан бардылар. Икі документынан. Паспорт, оны снилс. Су другой ветте документы. Олық одық. Оғылырым жет ұттықтырын бағараллар күтіет мобилизацияның суоға бар бұта, онына үлготалағы ипотека береллер дуа, дебіттер. Етін не болағына үнік условия бар. Олген консультация келен әді, бейге оны үші бәді көпсен қаян берекіп біт, ипотеканы көмілігін берекіп біт. Бұрысты ипотека бұрғына қағы әдірғыларға дебіттер. Просто ипотека это он целый тост. Он целый тост, а галнер, то ортотонан лаха уникки. Ага, уникки брать. Вот убой эдергаллар деви похна, эдергаллар холора. А эдергаллар те дальноусточные ипотека, семейные ипотека, господдержка, кирсенкерин. Ага, те он целый тост, брать на один. Ага, бах пола переплата. Ага. Улета сухки яка ипотека корреллер до. Вот эти эпипит крутук, и ке документынан, ага, и там корюхка хэп. Ты сирин ипотекаға соғытық кеге медик, педагог болбатақ боллақпына қапсабын дуа сатан, участық әме кейсер дуа дебіттер ты сирин ипотекадың. Аха, кейсер. Ты сиргер сельская ипотека деген ұлын сөп. Двиынын пывы улақан бағайы дей дебіттер. Олады... Первоначальный. Ага, басты күтілі бір дебіттер. Ага, 15 бірген. 15 бірген. Ага, күтша бұты 15 бірген. Ол әбігәт баған ердейл, ол бар болықтақ. Атан қолыбыра
был где тут таргетер была на бу строительные материалы, ингин илмы полалар, эдерлар эдетине, ола но ингин холовра кердирок кахе, половра холовра олчега, ингин кердирок кахе, оба не барар. Эбетер была она кини я капитал туга нахтарин сабкинилер, оба не барар. Эбхетне толору ол хат тух бар болхтахтем бодах. Ама хиттим дите, о материал ол бу полах пна ол, либаста котоле бит беркистерден. Кистера. Нага шуйди. Камнагам тэгэ болхтагы дальневосточный ипотеканан чаганы же тут тохпын багардахпына дебиттер. Ага. Халыр 6 миллионларга идага төлөбөр хибет 9 тыгынча болар. Бу доход ирденер доход 4дан 5 тыгынчатан. Ага. Кытча бута 4дан 5 тыгынчатан. Ага. Мен балыгага өле либин по уходу за ребенком олоробун участокта же ылыкпын багарабын эбетер дача. Бу одобрение латта атылган кирен олорор курдук. Ите тугунан кепсенере баалыста кандык документтер иген наадалары мактал. Эти холовра медик пиндетеджи бете, он ага канун лоро пиндетеджи. Эти медикторга холовра он педагогторга, бо дальний востока хаянда они бесил старштах полхтахтар, бесил люлея полхтахтар. Хаянда оно тохто было хохтем болбатах, общий старш бесил болтахтар. Общий бесил. Оно холовра бо общий бесил старштах боллахана, итан кюрюха сёбхэб. Оларам боллахана, манна ирденер два андафол хаянда кюрдюллер, справка улягаттен, он на трудовой купетный мне кордюллер, а ветер, тон этинде ого коронлорор была на кине дальневосточной ипотека, как сим эдерил курдуке ми итенцеп, эдерил курдук, эдердил курдук итенцеп, а ведь кине медик табы гнан итенцеп, а ведь. А то хая тордук полу кине хай. А то мин хая хамне билин доход сок, олихем была на эдерил нан ордук полу. Ага. Ипотека ларбар участогам икиз и жиз болохтах до девиттер. Ага, эбегетне день был батах, жиз, эбетер ведение садоводства день, личное подсобное хозяйство был он все. Был он, эбегетте, ага. Участок игр гараж, турар онно, где тут тухпын сөп до ипотека, нан девиттер. Тут тухтарын сөп. Бу олорор жебитин икки тыгынча хүрбе бир сыллаакы ылбыппыт эрге же, кысылынан атылыкпын сөбү ипотеканын ылыктарын син до. Ага, ылыктарын сөп ипотеканын налоговый период тен бар өйдөбүл. Ага, ол 3 жыл. Ага, хергер 3 жыл. Оларда кине сүрбө 1 жылга атласпык буллагана, хүрбө төткө атылган сөп. Эгерде. Ага. Мына кирге бекаже, эки агалак буллагана, колобура кине 3 жылын толалык буллагана. Оны жыйлар буллагана, туталар баран, туталар буллагана, налогтан басылган сөп. Ага. Жасакка баспытаатыл бир оолок двыи кийден сөп доо дебиттер. Баспытаатыл, ага, бир оло. Кирен сөп. Ага, двыйга кирен сөп. Кирен сөп. Кандык адреска тиен билсе битей дебиттер. Этен кеби кайын. Ага, биги куракка Киров облысы тыгар, онаксыз жеге, бизнес-центр, үс этэске, 305 Ага, сөп. Дорова болыр, мен икки тыгынча хүрбе бирге обычный ағыз сылай бірғына ипотека ылтым. Хүрбе ылга. Бәм учуталбын, онын дви ылары гынабын, же атылырга 3 сыл болбыт боллағына налога суақ болар до. Икки тыгынча 30 сылга дере ухабыт боллағына мен сүрбе 4 сылга ыларым ордук до. Атан, қаған барыты хэ бу беремевет улария турар же, түген бар боллағына ике ипотеканы кайын төлөбөт дир болахатына бегатын эренер итегайар болахатына ылын денетебин тоо терге холбура бу бигине государственный буллагади ипотека буллагади холбура катчы көрөхүнө тыраганы битан калын сөп холбура береме бит тагыны борстуй болбата холбура да биремете да кылгын сөп хеп онатон чейти курдук олиген буллагана яка түгөнгө тоской бут же жер буллакатына хаян ытан ылан көрүн жана тиякпын багарам эп он нерсенине тиймери эп икки сипат икки бир эме ипотекалаха битче экени ага аны икки сипотеканы берихтере доо деген хайылар мен уже ипотекалакпын базовый эгендер берелер эп берелер манна буллагана эги токутун кредитный историяга тең көрөлөр онотон ыйдагы хамнаскыт токутун ага мен семин опекалыбын канны ипотекага капсыктын сөбү пенсионеркабын сеним эмбелиттех господдержкага онна базыгыга капсын эп же тутаатчыларга ДВФО программанын сер участогун атылыбын документтери барыта бар дебиттер
холора ти бихе адрес потенет ти вичи, ол онна келенгет бихе ха холора бу бихе нюнгю, бу участок таргатын атыга бирек хатенче. Участок та болун, че та болун, квартира та болун, атылан кемелюхен бирек пут. Двои кистан лабын до девиттер. Кистан лылы бат, бидде берілі. Олқа бидде. Олқа бидде. Оны сетіне, мия бене тиханады, поручитель олу бұрда. Өте сазы үйомшық бол бұл кей, мия күтті бат. Келек бейді кейнылып бат. Оны үйден тұран сазы үйомшық орнан. Сөбілі хиханады. Әрдетен, кейхі, сәретен тиханады. Аты дұвыны тұхымы тиесі мені тұхынан сәйбіліс поддержкен тұхынан сәй. Атын программаларға бар енсі баға. Икен пенсионер болақпыдына сельская ипотека, господдержка. Ну, кас бургенга касылга ылыкка хөбү дейдер. Ата сааттан тутулуктах, ул пенсионер ден улата кас бёгон бестәгым булды, да? Сүрбе, сүрбе бесылга ылыктарын хәппа. Бастыка ипотекатын төлөөн бүппүт буллагына өсөк кистен ипотеканын квартира ылын сөп ду эдер үлелек кыз. Ылын сөп. Оқсайынан үнне әтиханады де, күқтақ боллағына, дұхонын жей боллағына, кредитный сторин жей боллағына, оңды ипотекан ұлық бәріп. Әкі документының ипотекаға первоначальная бұрығына қағы дейбіттер. Оңдық ипотека мен барды, әкі документының? Әкі документының первоначальный взнос 15%-тан қалыны. Ото үксіңе әлеме 15 бұрығын бұғы Қамнағын баңылар болғаны, оңтын ағылың әнсіп. Икі ғылағыты ипотека ұлбытын білген ұшыталылар ден дұвыйы қораққа ұлықпын сөп дұо. Ұлық әнсіп. Әлбаға еті әбітеп. Бастықы түлі бүргеті материнская ұлағыт дұо. Ұлыран ұлар. Дұвыйы программа қасылға дұлыны. Дұвыйы программа сұруға сүрбі Оту цылғылы. А, ұғына де. Ат сүрбі ғылғылы берелер, ипотека бәйтін кені, аттан сұрауға оту цылғылы. Ұғыян осколы медиктері, медиктерге кирселер дұу дебіттір? Ұғыян медиктері. Медиктері, да. Медицинаға өлелдер, именно государственной дәрілтаға, муниципальный дәрілтаға өлелдер болуқтақ. Медицинской. Дальневосточныйнын ипотека молодая семья денінің ұлбытын білігін дөсті туғаныңықпын сөпдо дұвыйы дебіттеріме. Ох, дұвыйыны ұлбыт болағаны ұжы бердері. Мен отут бес педагогтан баран дұвыйы инігер пенсияға бар бұтым, меға дұвыйы беректері дұа. Эй, отут бес сыл педагогтан баран дебіттері. Пенсия тақтылықта. Білігін өлілі әбәт болады олады. Олады бірілі әбәт. Білігінге ипотека берілер кемегер, кені өлілі жағдайында. Господдержк Қатын ғашы үйті біті, саңа кәрген тақсабын оғыбыт суық. Көспе телефонын сүрі дамматтар, әдінек ғосыларсыны, көмінің ғолы бұл ғолдай, ипотекалар көспеттір. Құлғыра, әнік айталар, базы байттан кәр дөйен ғолы көспет. Әдінде бұлла тұқ көйін сөп, әді базы байынан ұлам баран, абычын ипотеканнан семейнайға болуын сөп. Господдержкаға поручитель надо до әбетер залог квартира. Сөп дұғы дебіттір. Әме әбіхәдер дінер, господдержкаға әбетер поручитель, әбетер залогой әбекір дінер. Әбетер, де қолыра, бір поручитель, бір ол залоговай. Иккен болуқтарын сөп. Иккен еме болуқтарын сөп. Поручитель, на залоговай бек, иккен болуқтарын сөп. Әбетер бі. Бұл поручитель дұға дұғы дебіп болағаны, әбі залоговай бек беріктерін сөп. Дарабаларын ұлысқа недостроенный және сеті тұттарға сельскай ипотека дені ұлықпытын сөп тұлғата мен тірегіне еті бет? Ұлықтарын сөп, ұлықтарын сөп. Халғы тұттарға де? Халғы тұттарға, халғы тұттарға. Дарабаларын мен семейіне ипотеканың ұлбытым ағыс аңар бұрғанға, бұ кәніне өсі педагогтар программаларынан туғаныңықпын сөп дұу ұстағым 10 сыл. Семейнің де ғылбытты. Дальневосточный гектардағы болықпына дұвыйы ұлықпын сөп тұйы. Ұлықтарын сөп. Ұлғынан бұрын әме бөрі әрдерегер тұттықтықты. Педагогтарға дұвыйы заведующей кирсер дұй дебіттер. Кирсер, Үліхеттер әме кирсер ұлықтар әге. Господдержканы қантан ұлабыны дебіттер.
там они ипотека, но второго. Ага, ипотека, но второго надо было, ага. Хотя до спутер, когда хайлер, это лер, это там социальные сети, энергия бар бы, он там был ухтарен сеп. Дорога была рун кредитная история борту был бы полакай, я ничего и болар доме. Был он сеп, ага, он на беге сюбелея на малая беревит, он ну как бы история бар, чем мы кому-то спит туда, ага, он на тебе беременна. Она вот эту тюрьбе пить. Она вот эту тюрьбе пить, ага. Ипотека студия ЛБП билеген первоначальный быт сох квартира ларгана быт ол студияны первоначальный курдук лар до девиттер атан ухачынан ага атла атлан баран атан он токларын первоначальный взнос сон стохтарын хеп эп ага двы ипотека заемчик болак буна двы эре ЛБПын до девиттер ага оларса заемчик полбу полагана двы эре болбу полагана да Двига со заемщик полбу полагана, бейте ларгана, да, туспа, он нук таулыват. Кене, бо двиги программа ты уже катыспыт, бо курдук пола. Кене данный дару барбу полагана. Вот атом программа лыга кисе на поладе. Кисе, кисе. Бо ухукеле, ухук регионере ипотека тыр кисе на поладе. Аннук. Закат гаттар бюн бияка кален кепсяби китери всяби китигер. Кажу биде аналитик тарбут савахла бутара кажу болар гумну пыла. Олох болар. Аннук аннук. Аджи чахны джи тутту тугар атыла хыга олох кажу джон бағарар эбиттен. Бу биеге ойыты дағаны такилериттен көрдақ амия онлық болох курдықти. Джеге улағатыгер сетихилері, джону кытты кысату лилалир болақытти. Мия сетихилері бағарабын, сетігіл Николуынан ағарделебін. Мақтал, Күнді көрәтшілер бейт, сі түгіл көкік тәмет көмметінен әғірді болуықтың, сарсын бұ беремеға 12 хүрбеға өрақ қасығыннақ әйге бері тағарытын көтітімәрін бары әтәңе болуын. Анығыз кефирге көрсе қадері.